Halleluiah. Tuni biakpiakna sungah hong kihelkhawmsak i biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Khai le nguai, ka omna mun man hi ci kik ni. Halleluiah. Na omna beng un la ka omna man hi na ci un. Halleluiah. Amen. Ka Pa inn sung hi na ci un. Halleluiah. Ka Pa inn sung hi ci ziahziah, na om uh beng ziahziah. Halleluiah. Ka Pa inn sung hi ci ngiat vo. Halleluiah. Tunin i omna i Pa inn sung ahi hi. Tunin Topa hoihna hangin ah khat veivei nuntakna sungah i omna mun man lo thei a, zato kitung thei, kidam lo thei, vai khat peuh tawh kikhawm thei lo thei in om hang a, ahi zongin ah tunin ah omna hong mansak a, biakinnpi sung hong zuansak i biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Hai le tunin ah online panin ah hong kikhawm, online panin ah hong kikhawm thei khempeuh Jesu min tawh kong muak uh hi ci-in ah, ei mahmah zong kimuakin ah khut sang lapin ah Jesu min tawh kong muak uh hi ci khawm ni. Jesu min tawh kong muak uh hi. Vei khat lai. Jesu min tawh kong muak uh hi. Vei khat lai. Jesu min tawh kong muak uh hi. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Tunin ah hong kikhawm mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Hai le tuni kha an hong vaking lah ahi ei ZBCM Tulsa pawlpi ah a khat veina hong kikhawm Sia Kap hong ding hen la khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. Den ciangin a kicing zawh in ah mipi lam hong ngatsak o Sia Kap. Sia Do Za Kap hi in ah tuni a i tuiphum Nu Hawm Cing a man counseling na neihsak in ah Topa'n a lamdang takin amah hoihna muh i manin khat vei Topa pahtawi lungdam ko khawm lai ni. Halleluiah. Amen. Lungdam ei Sia Kap, lungdam ei. In i siapa zong kikhawm thei nak takpi in ah lungdam hang ei. Nunpite zong delhto celcal ahih manin ah lungdam hang ei maw. Topa'n thupha hong piaksak hen o. In tu lo ei pawlpi sungah ZBCM Tulsa pawlpi ah ka khat vei kikhopna hi a ci i om kha hiam guai? Om lo maw, lungdam ei. Ei lalpute kikhawm theihna hong ding hen o, khutbetna tawh lungdam kopih ni ei guai. Kawlgam ah a va pai hi in ah, cidam takin hong tung ahih manin ah, nak takpi in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In tu laitakin ah Lianpi khualzin in, ciangin ah Zahlang Mung zong khualzin ahih manin ah amaute zong thungetna ah phawk ni. Khaitawng zong Zangkung ciang hong tung dan hi tuak ahih manin ah cidam taka hong tun nangin ah thungetsak lai ni ci zong a thakin ah pulak khawm nuam hang ei. Hai le lungdam hang in ah, a diakin ah nu le pate in ah i tate Sunday school pai maw pai lo, hall sungah om kha maw om kha lo, khan sungah om maw om lo cih koi lai-ah om hiam cih i tate omna theih sawm mahmah ni la, hoihtakin ah i biakinn bangmah siat loh nadingin ah kem ni cih a thakin ah hong pulak nuam ing in. Tua tak ciangin ah Nu Niang Bawi hong kikhawm kha hi a, aman ah i khuai a puan pen Topa'n thupha hong pia in ah, ka nu hong nutsiat zawh kum 2 cingin ah, tua hangin ah Topa'n hih bangin hong tonpih ahih manin ka tate min le ka sanggamte min tawh i khuai a puan pen 10 ahih manin ah, khuai a puan i lei nangin ah ken 60 hong pia ning ci ahih manin hong kikhawm thei kha hiam aw Nu Niang Bawi? Aw, kikhawm thei lo hi in ci san. Oh, sorry. Hong ding, khutbetna tawh muak lai ni, lungdam ko ni. Halleluiah. Lungdam ei. In Liverpool ah om uh maw. In ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Na lungsim sungah kei America ka tun zawh kum 10 ahi zong, kei ka pianthak zawh kum 10 ahi zongin ah, ka nupa suah zawh kum 10 ci ahi zongin ah, ka lungdam lahna in i khuai a puan ken tua zah hong si ning ci a thusuak ngah, Topa hopihna ngah i om hiam aw? Khut lam vo, halleluiah. I om hia? Ei, Pa Thang Khek in lam ei. Ei, ko nupa na 10 ci ei, halleluiah, Topa'n thupha. Hello, 10 ka cih ciangin ah, a dial sawh, a ngawng awh pen 10 maw, khuai a puan 10 hi. Halleluiah, Topa'n thupha hong piaksak ta hen aw. Ei, Pa Kam Pu ten 10 mah maw. Ei, halleluiah, 100 a dollar na 100 hi pai ei. Ei, kumcin man khat lei nuam hang ei nguai, tua dan a bat leh maw. I lungsim ah a suah leh, na lungsim ah a suah leh pulak leh lo. Pa Kam Pau ten nga. 25, 31 kingah ta ing guai. Ha? Tha Siam in a 10. Halleluiah. Tha Siam in a 10. Pa Tuang in a nga ci. Halleluiah. 10, 41, 46. 80. Pa Khai Sang in nga, Pa Khai Sang in nga. Pa On Tawng in a 10. Halleluiah. Pa Nang Khual in a 10. Halleluiah. Khak dekdek, 60 cing khin ta. Pa Suan Lek. 10. Pa Suan Lek 10. Na khut beng na biang ziahziah vong guai. Singpi in a nga, halleluiah. Pa Zam in a nga, halleluiah. Khak dektak, khak dektak hi ta. Ko 10 ci ni. Halleluiah. Innkuanpihte in, inn panin ah ka keukeu leh thukhat hi in cin. Ko 10. Na ciaptehsak vo. Pa Ngo Lal nga, Pa Ngo Lal nga, khut na beng vo. Nu Man, Siamah Man Lek nga. Aw, Lian Nu. 10, halleluiah. Tun na pe nuam uh zong a khak hi ta, halleluiah. A pe khia mimal kim Topa'n thupha pia ta hen. Tua pen kum cin ma lian a ki-order ing in a, kum cin ni hiam ci silh zawh nangin a hanciam nin. Tua pen tun khuai a khat ngah ta. Ih manin ah, gupna thu zong tua dan mah, zinglam ciang nong piak nop uh leh a thak khat lei leuleu ding. Halleluiah. Tun khuai a puan khat ngah ta ih man i biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Khuai a puan pen li kilei sawm in ah, L2 te khat veivei cala kidemna ah a silh theih ding. A base in zong cian ah a khala tuam tek kilei ding a, song li mai kum sungah lei teitei ding hi hang. Halleluiah. Ina L2 thena paisuak base cih dan ina i sak hun ciang ina khala tuamtuam a la ziauziau ding ina silh ding ina khangnote in hoih tak a hong kepsak ding hi cih, tua a thak ina pulak nuam ing in. Ma hong pan Niang Bawite nu ta teng Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Khai le nguai lungdam in, tuni in ah a dang tampi pai man ah naupangte thupha piakna nei nuam ih manin ah naupangte zong hong kahto un la, Sia Mung zong, Sia Mung zong hong kahto in ah naupangte thupha piakna nei in ah tua khit ciangin ah i hunte a ban in ah paito hi ni. Hong kikhawm mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Ei, Sunday school naupang teng tai memeng. Hong pai masa penpen. Pausak ding kuang pai masa penpen. Ya, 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 ya. Kuang pai masa penpen kei kiangah. Na min gen o leh. Nun Khual. Nun Khual maw. Na gol ciang bang suak nuam? Thei lo. Oh, thungen ni maw. Amen. Kician ei mata. Khai le, khai le, khai le, lungdam hang ei le. Thungen ziahziah ni maw, Topa'n hong zat semsem nang, Topa'n na gol uh ciang bang suak nuam cih theih nading zong thungen ni mata. Hong pai dum lai hia. Tai vung, tai vung, tai vung, kino, kino, kino. Amen, amen. Khai le, kua na misi vo le maw, na misi vo le, thungen ding. Shh. Halleluiah, vanglian na minthanna ukzawhna tawh kidim Topa Pasian, tuni nangmah bawlsa ni thak nite hangin na tawh lungdamna kong ko ung. Tunin Topa na tate tano hizah Topa biakinn nangma phatna le biakpiakna munah nong puak man na tawh lungdam kong ko hi. Tunin Topa Pasian a thakin Topa Pasian amau i kha lungsim pumpi khantoh nadingin Topa nangma kammalte tawh kipattahna ahi zongin, nangma huang sungah kimawlna kidemnate ahi zongin, tunin a muhna a zaknate uh ah Topa Pasian thuhoih thuphate le nangma adingin Topa thumanphate, tunin ah Topa nangma hoihnate, nangma Topa Pasian a zak ngiat nadingin, nangma ading tunin na tate Topa, hong khankhiat ngiat nadingin tuni-in Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Tunin Topa amaute Topa Pasian na bawlin khat teitei Topa ngimna tupna na neihnate tunin na tate hong hilh inla, a neu a kipanin Topa Pasian nangmah hong muang ngiat, nangmah hong it ngiat leh Topa tunin ah a khankhiatna uh ah zong Topa Pasian, aw Jesu zia bangin ah khangkhia ngiat sak inla, aw tunin nu le pa a zahtak ngiat, sia siamahte a it ngiat ding leh, aw Topa Pasian tunin nangmah bawl, nangmah ngimna tutna na piaknate a tel ngiat, a thei ngiat dingin thupha hong piaksak ta in. Aw Topa, khangthak ka makai, ka mipil, ka mihau dingte leh missionary ding, pastor ding, siavuan ding, engineer dingte hisak ngiat ta in. Sia siamah dingte hisak ngiat ta in. Aw tunin a zak thute khempeuh Jesu min tawh tunin thusiang thunamtuite hisak ta in. Aw kimawl nading mun khempeuh zong Topa nangman ah, aw liam theihna bai theihnate pan kipelhsak ngiat ta in. Tunin Topa a thakin amaute nuntakna thupha hong piaksak ding deih in leh, aw mailamah amaute nuntakna, aw Topa Pasian nong khangliansak ciangin nangma hoihna leh nangma deihna, nangma angvanna a ngah ngiat tanu tapate, aw nangma huang sung khanglian ding Jesu min tawh thupha pia in ka khahkhia ngiat uh Topa Pasian aw. Amen. Khut beng in ah khahkhia ngiat ziahziah lai ni. Halleluiah. Hale nguai, lungdam ei, naupangte pen thu mang in ah, i lungdam maw. Hale nguai, siate hehpih takin ah hong kahto hen la. Tuni-in ah hawmcing zong hong kahto hen la, thu ngetsak ding hi hang. Tuni-in ah Jesu Gumpa, Tanpa, Honpa in sangin tuiphumna nei-in Jesu sungah a thak a nuntakna nei ahih manin, Topa Kha Siangtho in ompih in, Topa Kha Siangtho in lawngin, ama hoihna a tun nang, Topa omna, ompihna le tua kipanin a khentatna pan Topa Kha Siangtho in ompih nangin, mipite in ah zong na khut uh hong zan un la, hih lai-ah sia teng in ah zong khut nga in ah thupha piakna, thungetsakna nei-in, tua khit tak ciangin ah letmat piakna le teci panna amah a sam masa hi ni. Tua hun sungin ah music-te zong hong kahto un la, a ban zom in ah Topa min phatna, San Lun le Heili Siamnu, Heilei Siamnu hi lo deuh maw? Heilei, Mang lang lain lo leng kisuak lian ei. Heili Siamnu maw? Siamnu tung panin ah Topa min phatna sam nuam hang in ah, amau zong na ready nangin ah Jesu min tawh cial hi hang. I vekpi in na khut uh hong zan un la, tuni-in ah hawmcing Topa Kha Siangtho in a lawn mah bangin ah, a nungah Topa in cingin kem in ah Topa hoihna tawh kipsuakin Topa Kha Siangtho i pawlpi sungah mi mangthang kha mangthang a man dongin Kha Siangtho in zatsak nangin, sia teng in khut nga in mipite in na khut hong zan un la, thungetsakna nei ni. Halleluiah, vanglian Pa Pasian, tuni na tanu Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni na tanu in Topa khentatna kicianin, Jesu nangmah hong khentatin Topa nangmah hong umin, o Topa, tuni-in ah nangma tanpa na hihna, nangmah honpa na hihna san manin lungdam thu kong ko uh hi. Jesu min tawh a muk le a kam le a awte thupha ngah ta hen. O kipin nangma sungah bulkip nei ngiat ta hen. Nangma gualzawhna, nangma vangliatna nei ngiat ta hen. Nangma Kha Siangtho ompihna le nangma Kha Siangtho lamlahna ama tungah tung ngiat ta hen. O mite tungah Topa thupha ngah ngiatin, mite tungah nangma gualzawhna ngah ngiatin, ama hangin mi tampi takin Jesu Gumpa, Honpa, Tanpa san nai ngiat ta hen. O tuni Kha Siangtho na sem inla, innkuan sungah khuavak hi ta hen. Innkuan sungah Topa ci bangin a al na tanu hi ta hen. Innkuan sungah le khuamialna sungah khuavak bangah tang na tanu suak ngiat ta hen. Kha Siangtho na sem inla, Kha Siangtho na vangliatnate tawh tuam ta in. Na tanu a mailam nuntakna cing inla kemin, nangman thupha pia ta in. Jesu nangma sungah nopna om henla, aman Topa tanote pattah in, tanote le o a pasal a innkuanpih u le naute nangma kiang hong tunpih nuhoih nupha suak ngiat ta hen. Kha Siangtho in thupha hong piaksakin, sathau hong nilhsakin, hansanna le o muibutna thupha tawh hong tuamsak a, kippaisuakna le nuntak tawntungna, o pumpi taksa nuntak khansauna thupha hong piaksak in. Jesu min tawh thupha pian thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Tu-in ah letmat piak naisak ni, khutbetna tawh muak ziahziah vo le, halleluiah. Amen. Topa in thupha hong pia hen aw. Teci khanna. Halleluiah. Tuni hih lai munah Pasian hoihna a pulak thei ding ka nuntakna a hu hong kawm i biak Pasian tung lungdam ing. A diakdiakin ei i siapa Sia Kam Mang zong Texas pan kong pet uh a kipan khatvei beng kikhawm, tuni hih munah Pasian lungdamna ka ngah ni, siapa hong om khak mahmah zong nakpi takin lungdam ing. I biak Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Tuni Pasian i hong hotkhiatna lungdamna thu ka pulak ni ding, kei i ka birthday ni zong hi maw, leitung ka nu sung pan ka suahkhiat 26 ka cin ni hi. Ina tuni in hih banga hun hoih hun pha hong pia Pasian le teci pan theih nading hun nuam hun pha hong pia sia a kipan, siate a kipan, pawlpi mi a neu pen pan lian pen dong tungah lungdam hong ko masa ing. I biak Pasian i hoihna ka muhkhiat nading a kipatna pen tuni a ei tawh hong om khawm ahi i siapa pen leitung ci le taksa pan zong kei a ding ka pu hi, ken pu ci inah. Amah pen hih Tulsa hong tun ciangin ah, hong tunna ka pu a naute kiang maw, ka pute kiangah hun zangin tua teng tawh amah hong gen pan thangah in nuamsa hing. Tua panin ah ka u Zam Thang in deihsakin, siapa tawh gupkhiatna thu genkhia ding na lunggulh hiam ci. Aw la ci lo, aw lo la ci lo in aman hong na vaihawmsak in tua pana nipi khuavak ni cianga ka u Zam Thangte kiangah tua siapa tawh gupna thu gen hi ung. In kei zong deih pian pian deih pha lo ci dana ka lungsim ke zel ila la zel e. Tua pana kei thu ngen a nungta Pasian na hih leh kei a dingin ka nuntakna ah na thu na la tawh hong phawksakin theisakin ci-in kei zong ki-ap. Tua pana ka vekpi a ki-ap in kipan inah aman zong hong gen ciatciat in kei zong ka ut khempeuh dong inah a man takin dawng setset hi. Tua pan inah kei zong thu gen 11 a ka kipat uh nai 4 dong sat in a patna pan gen ding ci leng pen tuni hun bei lo ding maw, ka lungdamna thu. Ahi zongin a tawpna ka thangah pen ah Mangmuhna a lian 3 a neu 20 ah kongkhak a dingin kong ka hong kiu hi, ka aw za in kong honte kiangah lut in an ka ne khawm ding hi a cih ka sim a kipan ka lungdam cih taka dam inah om thei nawn lo. Sun tawh zan tawh kapkap e nuam sang ngiat e maw. Tua ka paina khempeuh a kuamah hong theihpih lai lo, nui kawikawi pong e, ka lungdam cih taka dam e. Hih leitung mihing, ei mihingte pen i nu sung pan i pai cil lai pek nangawn ah a mawhsa, tua mawhna khempeuh ama sisan tawh hong sawp siang khin zo cih upna sanna ka nei hi. Luahsuk mawhna kipan i theih mawhna, i theih loh mawhna khempeuh i biak Pasian inah ama sisan tawh hong lei, hong tan khin zo hi cih upna lianpi ka neihna kei hi gen theih maw. Tua teng i biak Pasian mai le pawlpi mi a kuamah khempeuh mai-ah lungdamna thu teci hong pang hing. Tua teng hi inteh, ka lungdam. Na hamphat lam na thei hiam cih tawh Pasian min phatna hong nei ning. Tua leh tuni music hong tumsak ding ahi tuailai band-te tungah zong lungdamna hong ko pih in ci-in ah. I khangthakte hi maw? Ei pawlpi dang pan hi lo in ah, ei biakinn, ei pawlpi ngiat pan, ei mah tu le tate hi, mah panpih khawm ciat nei ci-in gen ning. lamah tel dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tuni kong sak ding uh la hi leh, Lungmuanna cih la hi. I pawlah la ka din masak ni ciangah i lungsim zong pudung padang cinah sakhiat bangkhiat khawm a leh mawhmaina thum uh. Leitungah lungmuanna om ngei lo, lungkham dahna in hong tuam sela, i muan pente in zong i nuntakna hong gum zo tuan kei i lungkhamna. Hih leitungah i neih sum le paite i lungmuang kha zel hiam sanggam aw? Ni khat ni nih i nopsaknate in mailam ding lungmuan huai kei sanggam. Lungmuanna in Jesu sung bek hi. Sanggam aw, hun khat ni ciangin i sum le pai pen i muan pen gal hong suak ding. Lungmuanna taktak Jesu sung bek. Tah le kahna, sihna, beina, nate nunlawk ding lunglel kahna ciang hong hehpih ding, hong lungnuamsak dingin leitung date misuan kha zel hi. Tah le kahna, sihna, beidonnate hong nawkin lungleng na khong ngaih ciang hong hehnem ding, hong lungnuamsak dingin Sing kiangah Jesu om lam thawk hi. Lungmuanna in Jesu sung bek hi. Sanggam aw, hun khat ni ciangin i sum le pai pen i muan pen gal hong suak ding. Lungmuanna Phatna la hong sa a tanute Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Zang nop ei mate guai. Mah ciang le Lian Boih te zong ahih manin ah khutbetna tawh muak ni. Music tumte tawh hong kahto un la. In, tuni in ah phatna la hong sa a tanu a tapa Topa'n hong zatsak hen la. Mah ciang le Lian Boih te i phatna la hong sak khit tak ciangin ah, sumpi neihsa tawh biakpiakna hi ding ahih manin ah Upa Nang Khan Ngo Pa Ngo hong kahto in ah sumpi apna hong nei in ah i hunte ban a kizom suaksak hi ni. Zan siangtho, hoih le aksi tang singsia, ei hong tanpa To Jesu hong suak hi. A pusa mawhna leitung hong kiding in, hong kilang a, kua va pha ding a, Pasian kammal Lai Siangtho mun khat hong sial nuam ing. Ka biakinn ah an a om seh nadingin sawmah khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et dih un. Vantung kongkhakte hongin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Thu ngen tawng. Itna hehpihna tawh kidim a ka nuntaknate hong cing kong biak uh Topa, nangma hoihnate hangin tuni sun hun in ah Topa Pasian, na mi siangtho hizah in lungsim le kha tawh nangma mai-ah biakpiakna nong piaksak manin Topa na tungah lungdamna lianpi kong puak uh hi. Bek tham loin Topa Pasian, sepna bawlnate, zonna vainate tungtawnin Topa nong piak sum le paite tung panin sawmah khat, Topa nangmah kong khetkhiat uh citpiaknate sawmah khatte le Topa building ahi zongin, mission ahi zongin, mediate ahi zongin, Topa khutphamte a kipan nang ingah kong khenkhiat uh Topa sum le pai vante sempoh Topa nangma tungah kong ap uh hi. Nangma kamciam om bangin Topa hong piakkhia mimal kim kong biang bangkua tungah nangma hoihnate om henla, na vantung kongkhakte hongin kei ungin Topa na hoih tampi ka muhna uh zong hong suaksak ta in. Hih hong piakna, kong piakna uh sum le paite Topa nangma minthanna nong zat ing leh khamangthang tampi tak Topa nangma kiang hong tun vanlehna sum le paite nong hisak ingin, Jesu Khazih min tawh nangma khut ah kong ap uh kong biak Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni Topa in i pawlpi thupha hong pia in ah, gum ngah kibehlapin lungdamna lianpi Topa in musak a men ah, tua Topa tungah lungdamna i ko a, i kikhop dan, i Pasian biak dante zong pawikham mah bangin nuam mahmah i men ah, i Topa tungah i lungdamnate lianin, i Pasian hong hehpihnate lianin, tua i Topa hangin nakpi takin ama tungah lungdamna thu i puak masa hi. Khai le lungdam ei. Tuni kong zaksak dingin ah, lungdam bawl hun ding teng hong zasak ning. Tua ahih manin ah lungdam bawl hun pen ei a dingin ah crusade tawh a kithuah ding ahih manin ah, 24 ni sun nai 1 panin ah kipan ding a, tua pen Sia Do Khup tawh i crusade a hun masa hong hi pah ding hi. Tua ciangin ah nitak nai 7 le langin ah crusade mah hong hi ding a, tua ciang tua khit ciangin ah khangnote in hun khat hong len ding a, tua ciang 25 ni nai 1 in ah innteek hun le crusade hong hi ding hi a, tua mun ah Sia Do Khup mah tawh hi dingin ah, tua ciangin tua manman ciang an ne ding a, tua khit zawh ciang a lem bangbang hi to ding hi cih zong i lungdam bawl hun ding teng a kizasak hi ni. Tua hun sungah tukum lungdam bawl hong la ding ei pen hi gimgiam hang. Bang hiam cih leh nek ding pen masuan gimgiam a Topa'n thupha hong pia. Tuiphumte i hih tawh kizui mah a, a la giapgiap khawng om ngam ei na, nakpi takin Topa min phat hang. Bang hang hiam cih leh i lungsim ah Pasian itna om loin mihing hih zahzah vak ding, pia khia ding cih pen a baih vet lo hi. Tua ahih manin ah Pasian hong hehpihna phat hang, i nuam mahmahna thu a gen nuam hi zaw hang. Pa Pau Bawite, Nu Mante innkuan in hong lai manin ah nakpi takin i nuam hi. Supna, baina tawh kibang beina tampi om ding a, ahi zong Pasian a it mahmahna, i pawlpi mahmah in zong Pasian it mahmahnate mukha, a lamdang Topa hong ompihna mukha ahih manin ah kipak mahmah hang. Tua ahih manin ah hih hun ah mi kim in va pai ding, va ne ta ngial ding, tua pen ei tavuan hi. Amau piate in hong piakhia, a kisam khempeuh sik ding ahih manin ah ei mipi pen kei tua vai nei ing, tua bang dan hih ding, innkuan vai nei ing ci se lo a, i va pai a i va nek pen amaute lungdamna a piangsak, Pasian tungah i lungdamna i lahna suak ding ahih manin ah, kuamah in hih hunte sungah vai tuam vai dang, inn vai lo vai, beh le phung vai, vai tuamtuam nei lo a, i pai ciat dingin ah zong hih mun panin ah kizasak hang. Tua ahih manin ah tua mun ah pawlpi in, pawlpi sungah tanu tapa zong a tuam a om tuan lo ahih manin ah, sago ding ahi zong nasem ding kisehna nei hang a, tua mun ah i tavuan ciat zaksakna nei ding. Sago dingin ah Hong makaih dingin Upa Nang Khan Go le Pa Cin Sian Mung in hong makaih ding a, amau tawh kithuah dingin ah Pa Kap Lam Mung, Zen Tung Thang, Go Za Lal, Muan Lian, Pa Hang Kap, Pa Gen Lian, Pa Khup Pi, hih teng muan mahmah teng in ah sagawh amau teng kithuah ling in ah innteekpa tawh a liam penpen hong vaihawm ding uh hi ci. Tua ciangin ah meh hong bawlsak dingin ah, hong makaih dingin ah Upa Kam Suan Thang le i sumkempu Pa Hau Thang in makaih ding a, tua ciang a mehbawl lamah ei pawl sungah mehbawl siam mahmah i neih Pa Mawng Mawng, Pa Khai, Pa Thang Suan Khai, amau tegel tawh, Suan Mung tawh, Pa Lang Suan Khup, Pa Khup Sang, Pa Mun Khup, Pa Zam Suan Thang, Pa Nang Khual, Pa Suan Lek, Pa Kam Pu, tua tengin hong sem ziahziah ding, amau bawl pen a lim thei penpen a na ding hi hang. Tua ciangin ah an hong huansak ding, zasan meh hong bawlsak dingin ah a gimtau zongin ah amau mah sawl ol penpen ah nupi makaite'n tau an laksak ding hi. Tua ciangin ah hih biakinn ah a kisam khempeuh khangnote'n tau an la ding uh a, i nek i dawn a tansian zia a pat a vai khempeuh khangnote ki-ap hi. Tua ciang i hun zat nang mun pen hih i biakinn sung mah zang dingin ah, siate upate'n ka kipucian hoihsa hi hang. Tua ahih manin ah ua i zim khan pen an nekna hi ding a, hih mun ah kikhopna nei ding hi hang. Tua ciangin ah i biakinn zong khangnote'n a ki-apsa mah bangin ah lungdam bawl hunte ah hong na zem dangin ah kitheisak hi hang. Tua ciangin ah tua teng khawng hi in cin, tua ciangin ah den ciang nitak nai 6 i cih in ah Church Council nei ding, hun man ciang panmun lenbup khawlsuak ding cih kizasak hang ei. Tua ciangin ah i mai hun ding 23 ni, mai Sani ni, zingsang nai 10 a pawlpi sung sumsahian sitna nei ding, hih biakinn mah nei ding. Tua ahih manin ah tua mun ah sumsahian tawh kisai khempeuh in ah hong pai a sahian sit ding hi hang. Tua ciangin ah 26 ni pen i delegate khawmpi ding, zingsang nai 10 a kipan ding cih leh Tua ciangin ah report i annual meeting a ding a, i laibu a ding a report kitangsam lai teng Sunday school te nong tung panin ah 26 ni ding hi mawk ahih manin ah, ni nai mahmah ta ahih manin ah, tua dingin zong numei pan ahi zong, khangno pan ahi zong, siate pan ahi zong, mission pan ahi zongin ah a kisam bangbang a manlang a report hong pua leute i laibu bawl nuam mahmah ta hi hang cih zong kizasak sawnsawn hang. Tua ciangin ah mai nipi, tu kum a ding nipi nunung dingin ah zang ding ahih manin ah, tua a dingin ah sawm a khat hong kikhaikhawm to ding hi. Tua dingin ah kigingkhol ni. Mun khatkhatte ah ko biakinn ah va puak nung a ci zong om ahih manin ah lungdamhuai sa ing. Ahi zong hih pen i pawlpi in i vaihawm ahih manin ah hong na paito ding a, inn ah thu ngenin a om leh kikhaikhawm ding a, a om kei a leh zong a om lo ding a, i pawlpi sungah i vengkim ah thungetna om ding zong deihna ahih manin ah, i thu i la i pawlpi a te kizuih liailiai manin ah nuam mahmah hang cih zong kipulak hang. Tua ciangin ah nungin drama ah i muh mah bangin ah, Topa aw, nong piaksa tate ken ka tanu vantung gam hong tun zo keng ci-in ah khitui luanna i muh mah bangin ah, tuni-in i tate ciat a ki-eng bawl i khang kemin cingin Pasian in i kep dinga hong piak ta ahih manin ah kemin cing ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i biakinn pen ei a hi lian loin haksatna khat peuhpeuh i tuah ciangin ah siate upate a luzang a pua ahih manin ah, siate upate in zong hoihtak hong kem ding a, en zong kemin thu ngenin ah Pasian in hih munah amah nuamtaka i phat theih nadingin i Mangpawlpite tawh nawngkaina om lo dingin ah thu zong ngenin i tate zong kemin kicingin ah, mihoih mipha a suak dingin ah hanciam ding hi hang cih leh a tawpna adingin ah hih i choir stand a kilei hi-in ah, hua a sang lite dinna, thum a kilei in khat beh kizang phot hi. Tua zong i choir stand lei beh dinga i gel pen hong tung ta in ah khat kizang in ah nih om lai maw. Tua a sang teng dinna hi cih zong kizasak hang. Tua ciangin ah i vaiba kong suahsaksa hi a, inn thak neite a kong gelhkhiat om in cin, a man lo om khak ah leh min ahi zong, nungkum a nei ahi zong, ahih kah leh a kiguang kha lo mah leh hehpihna tawh nong huhna nong guang leuteh i pawlpi in i neih den a pahtawina lungdampihna lai khat kibawl nuam ahih manin ah tua adingin a nungah a kicing lo, a man lo nimnum om sangin ah a tung a patin a hoih pen in ah gel nuam ahih manin ah tua dingin ah huhna ang ngen ing. Tua ciangin ah Pasian in thupha hong pia dingin ah thu ngen to in lungdam bawl kum thakte sungah hun nuam pen hun sia vai siam lo a Topa'n hun nuam hong piakna dingin ah thu ngen ciat ni cih leh dena i khuaiza puan ding piakkhiatna tawh kisai-in a sazian a min in hong sim nawn kei ni in ah nakpi takin Nu Niang tungah lungdam hang. Pasian ading na khat i sep theih nadingin daipam khat, meigong tagah khat le a lungsim a lawng velvel khat tung panin Topa'n na lianpi hong sem hi cih mu ahih manin ah nakpi takin lungdam ko hang. Tua banah a piakhia mimal kim tungah nakpi takin lungdam hi. A kigawm bup in ah 121, mal 1 le mal 21 kingah hi. A piakhia mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Hello. Kei zong i hun sawt ta le mate. Numei lam pan kong zaksak ding in ah, a li veina i lawmvawm mate, nungak kikaikhawm ahi i lawmvawm sumte pen tuni le zanih le sawmli le sagih le pia 50 kingah hi ci mate. Topa minthanna hi ngiat ta hen. Topa na thupha hong pia in mate. Lawmvawm paikhop zong kinai mahmah hi ta le Topa i ngah ding zah mah hong ngahsak ahih manin nakpi takin ah lungdam ung ci mate. Numeite tangin ah ken ka lungdamna hong pulak ing. Tua khit tak ciangin ah tua tungtawn mah in ah, lawmvawm kaikhop khit simin ah, khatvei kaikhop khit simin ah i piak ahi Sunday school naupangte mate, 200 ta tawh gymkhana naupangte ading a moh lei nading ci-in ah i piak ahi 200 zong tua zong kipiakhia pah hi cih leh tua khit tak ciangin ah tua hong tung ding mate nungkal a hiah lai-at pa hong zaksak ahi mate, Christmas hong tung ding, Christmas zan ah numei min tawh nek le dawn hong kivak ding ahih manin tua tungtawnin ah zong tua i lawmvawm sum ngahte mah a kizang ding ahih manin mate Topa na i ngah zah ding mah hong ngahsak hi cih Topa na numeite nasepna zong, Topa na lawmvawm kaikhop khit simin a kicing ta mate, tamval het lo hi cih tu kum pen mate. Tua danin ah sum pen nupite na hau het lo hi ung cih ahi hangin ah Topa hong sik ngiat ahih manin ah numeite nasepna tam mahmah hi cih Topa a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen cih lawmvawm hong piakhia inn sim nupite hi ta leh innkuan mimal kim tungah hong suak ding i dawn ding Jesu Khrist suahna in ah mimal kim tungah a thakin hong suakin ah thupha hong pia ta hen. Lungdam. Thuzaksakna themkhat zom lai vet ning in ah, zanvak ding pen hong tung taktak ta in ah, hih pen tua ni tua veng vak ding cih bang i gelna ding piang thei vet lo in ah, ni li sung pen Tulsa khuasung lok ding hi mai. In ah, tua ni tua veng bek vak ding cih bang om thei ngiat lo in ah, bang a huampi nang gen ning in ah, den ciangin ah inn mai mun kici tengah na suang nung un maw, na inn un na tua kitel zo ding ci ni. In ah neng a tawngin gen khil ding, sau lo ding a ciangin ah maw. In ah group 1 te ni khat ni Joshua Lianpute inn ah kingak ding in ah, Pa Cin Pu ta kingak tawp ding, Liva Park le Jeng lok ding. Ni nih ni, Suantawngte, Donlekte maw, Pa Kampute inn ah kingak ding in ah, Upa Lalpute lakah khawl ding, tua zong Tulsa khuazang mah lok ding hi leuleu. Te ni thum ni Siamangpute kiangah kipan ding in ah, Pa Khaipite kiangah tawp ding in ah, Pa Men le Jeng, Pa Men le Jeng hi ding. Tua pen group 1. Tua khit teh group 2 te pen, Pa Mungtawng, Red River, tua lai-ah kipan ding in ah, Pa Palamte inn ah tawp ding, Red River le Jeng themkhat. Tua khit teh ni nih ni in ah, Pa Cin Thang Numangte kiang pan kipan dingin, Pa Dal Bawkte kiangah tawp ding. Tua khit teh ni thum ni pen, Upa Mungno khualzin hang, SV Suanno, sanggam pan zong khualzin sa nang amah lungleng lua kha le ci-in ah, amau inn ah kipan ding in ah, Upa Kampaute inn ah tawp ding maw. In ah ciang ni li ni pen, Pa Dalte, Glenpool maw, Pa Dalte kiang Pa Dal Nu Niang te kiangah kipan ding in ah, Upa Thang Khek te kiangah tawp ding. Ci dan hi in ah, hih lai-ah pen ni thum mai schedule hi in ah, hua ni tawpna pen bel GPS school sam lo ding a ciang ci in ah, tua schedule bawl kei ang in ah, hih a ni thum mai cin, tua denteh bang a le inn a kician zaw in ah maw, tua ni ko cih, denteh entek ni cih kikhop mante maw, tua lungdam ei.